Nggak bilang orang lagi nonton sih. Dia diem aja, Bang, diem aja, namanya emaknya kan Iya. guru BP, ya kan. Wah, galak nih saya bilang nih. Aduh, gimana ya saya bilang ya. Ya Bu, maafin saya Bu ya. Tapi bener saya emang enggak ngapa-ngapain saya sama anak ibu juga. Pacaran juga tibang BBM-an doang, Bu. Ketemu gua kagak, paling di sekolahan doang main lirik-lirikan. Itu gua kalau kagak kalingan pager, gitu-gitu kan. Kayak gituin. Udah tuh putus sama dia gara-gara itu doang. Putus gara-gara Putus. bokep. Lu gak nyerang temen lu, nggak nuduh temen lu, daripada hubungan lu yang hancur. Apalah artinya cinta. Arti cinta, anjir. Kagak enak, Bang, dia udah minjemin kan. Lagi juga kita kan nggak niat mau nonton itu kan. Iya, nggak ada yang tahu, dijarin dah kata saya. Tapi benar, apakah itu Apa? Arti cinta? Cinta. Cinta Ceritanya. ditinggal nikah dong. Ya. Ini saya dari tadi, saya buangnya kemana ya, Bang? Ini.